Nyob zoo na, thaj no kuj yog ib thaj thiab na. Thaj no ces txuas ntawm thaj uas kuv hais suav cov ntau 20 txhiab ntawd na. Thaj no mas thaum ub qhov saum lub caj qaum roob no yog ib lub yeej, ib lub khaib thaj na. Sis nws yog xab maim puag thaum Fab Kis nyob ntawd los yog li cas lawm xwb. Ces nim no lawv muab muag rau thaub Nplog no ua teb ntoo yas na. Thaub no mas nws laus laus lawm. Nws qhov no mas tsawg xwb 1,200 na, 1,200 xwb. Nws cov tub ntxhais mus ua hauj lwm tas lawm. Nws muaj ob tug tub ces ob tug tub ntawd ib tug mus ua tam luaj, ib tug nyob fais fab, ces lawv tsis khoom tuaj hlais li ces cia thaub laus ib leeg tuaj xwb. Ces pub thaub tib leeg tuaj xwb na. Ces nws tus poj niam los kuj mus ua nais khu thiab ces lawv tsis tuaj pab nws hlais na, nws tib leeg hlais xwb na. Ces nws kuj xav nrhiav neeg hlais thiab, xav nrhiav neeg hlais laus laus lawm ces laj laj sawv no, nws hais laj laj sawv ntxov tuaj hlais ces xav nrhiav neeg hlais thiab uas yog muaj neeg yuav no ces nws yuav muab muag no na. Qhov no ces nws muag uas nws muab muag 150 lab no. Qhov no na ces yas yeej loj zoo nkauj kawg thiab na. Puag tom qab tw roob ploj ntais tom no los rau puag hauv ub hauv los lawm. Puag nram uas twb tsis pom cov nplooj yas puag nrad los, tsis yog ze ntawd. Ces los rau puag tom no, ces ploj ntais lub roob no puag sab tod los thiab. Nws qhov ntawm no mas nyob xyuas yaj heev na. Ntsia ntsoov rau puag tim uas ciam teb Suav Npab Moos puag tid na. Ces lawv kuj xav hais tias lawv yuav muab muag. Thaub hais thaub hlais qhov no ib lub hlis thaub tau 6 lab. Seb thaub hlais mas raug raug, yas ua pob caus tas li na. Laus lawm thiab qhov muag tsis pom kev thiab ces hlais ces raug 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 cuag li na. Tab sis mas yog yus yuav tau no los tseem tshuav sab tod thiab, tseem tshuav sab tod thiab muaj ib co me tsis tau loj ces yus mam hlais cov ntawd. 150 lab. Cov tsis muaj nyiaj mas yeej hais tias kim no na, tab sis cov muaj nyiaj ces liab tham ma das xwb yom. Liab tham ma das xwb. Nej xom cai no ces tuaj noog tuaj yuav na, tuaj yuav tuaj nrog peb nyob na. Thaj tsam ntawm no yeej muaj txab heev na. Nyob li ob xyoo tas los mas lawv yuav ces lawv tuaj siv nyiaj Suav, yuav xuas nyiaj Suav tuaj yuav kua yees xwb ces tau nyiaj kawg na. Tab sis mas ob xyoo no zoo li ho muaj muaj phaj nyaj lawm thiab ces Suav tsis tshua tuaj lawm ces tsis tshua laib nyiaj Suav. Lub roob no yog ib lub zoo nkauj tshaj plaws lawm, tiaj tshaj thiab na. Nws thaum ub ces khaib thaj has qhov no na, muaj niag kwj no, muaj niag kwj no na, niag kwj no, muaj niag kwj no rau thaj nws nyob. Vim tag nrho lub caj qaum roob no sab xis sab laug ntawd los mus cob rau puag tom ub tod na. No yog ib lub roob siab kawg, hab cav zoo mem toj kawg thiab. No nej uas xav tias hlais ces tuaj, tham ces tuaj hlais xwb. Tus no mas nws kuj cov yees no ces lawv tib co yees faib nrab na, tsis muaj cov yees uas yus hlais yus yuav yus thiab, yus ho hlais es yus tuaj ntau lawv tuaj tsawg. Lawv yeej hais tias hlais faib nrab no ces tau faib nrab na. Ho Suav cov, kuv hais 35 txhiab lawv hlais, lawv yuav kom neeg hlais neeg yuav neeg nrad no mas, cov no mas tseem tham seb Suav xa puas laib tais tuaj li cas na. Vim tias ntawm peb no mas muaj phab nyaj ces ob xyoos no yeej tsis muaj tais yas tuaj li os, ces koj txawm mus hlais no los koj yeej yuav tsis tau li. Ho koj txawm kom Suav xa tuaj lwm hnub koj hlais koj yuav piv yas ntawd koj mam li txiav nyiaj rau qhov uas tais yas ntawd no los yeej tau ib yam thiab, tab sis mas Suav yeej xa tsis laib tuaj li na. Ces yog tais no ces yog tais Suav xwb ces yuav tsum yog kom Suav xa tuaj mas thiaj laib. Yog ntawm Nplog no ces yeej tsis ua tsis laib ces yeej tsis muaj na. Ntau tiag tiag thiab, puab thaub daim no ntau tshaj plaws. Yog tias nej xav hlais ces tuaj coos lawm, tuaj coos tuaj hlais lawm. Nplooj ntoo qhov no ces a kab ho ib nyuag zoo zog ces nplooj ntoo twb loj tsawv na, twb tsaus nyos li no lawm. Ho tim peb tej rau puag nram tej uas Nplog hlais hlais na tej kev na ces yeej tsis tau, nplooj yeej tsis tau tsaus li no na. Tseem qha nrig zoo nkaus yas tuag tas thiab na. Ho puab thaub cov no no mas zoo li yas yeej nplooj tsaus tsaus lawm. Ces nej leej twg xoom cai ces tuaj hlais lawm. Yas ces loj kawg no thiab, ntsuab xwb xiab li no ho nplooj tsaus nti li no lawm ntag. Npaj dag zog kom txaus txaus ces hlais lawm xwb ntag ho. Loj kawg nkaus li na, muaj txab heev na. Ntsia cov ntoo na, cov no mas yas ntoo daj ntau sub na, ces ntxim muaj txab heev na. Loj tiag tiag tej tsob no. Yas nplooj, yas ntoo daj ho ntxim muaj txab tiag, hlais mas phwj li phwj xwb, cov tawv ntoo mas dub nciab xwb. Muaj txab tshaj na, yog tias nej leej twg tau tuaj hlais mas ntshe tiaj thiab muaj txab thiab. Thaj chaw no xim nyob kawg na. Tiv tas thiab nej ho saib thiab ces tuaj hlais thiab. Yog tias leej twg ho tsis nyiam hlais no los tsis ua cas, leej twg nyiam hlais no ces tiv toj thiab tuaj hlais tuaj coos tuaj nrog peb nyob na. Es nyob zoo nej na cov phooj ywg sawv daws na.